Таатта улууһун Ытык Күөлүн олохтооҕо, ааттаах-суоллаах хомус ууһа Эдуард Тарбукин Москва куоракка «Уникальная Россия» диэн быыстапкаҕа кыттан кэллэ. Бу туһунан Тааттатааҕы биэриидэлээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттарыгар. Дойду тэбэр сүрэҕэр Улуу Москуба куорат киинигэр турар Гостинай двор быыстапкалыыр саалатыгар Таатта маастардара көхтөөх кыттыыны ыллылар. Саха дириҥ культуратын хомус ууһа Эдуард Тарабукин эмиэ билиһиннэрдэ. Сорох хомус диэн тугун саҥа биллэ, сорох саха хомуһа быдан этигэнин биһирээтэ. Хомус араас көрүҥэ баар. Ол хаалаах маннык хомус хаата оҥордубут. Ол улаана һылгыһытка майгынныыр дии. Һылгыһыт Хотоосо Баһылай диэн аҕабын кытта көмөлөөн оҥордубут. Аһыллар шкатулка. Эп. Бу уллана эмиэ баар удьурхай хахтаах. Бу Күн сардаҥата диэн, Уула кыыс эмиэ Аан Алахчын диэн. Хомуһу иһин сэҥээрэллэр Бу эҥэр Москваҕа даҕаны хайыыллар эбит. Тыа тахсаннар хомустууллар, иһин медитациялыыллар, түмсэллэр дьоннор. Манна Москва маҕаһыыннар бааллар арааһынай хомус этно-музыка инструменнарын оҥорон хайыыллар, атыллар эбит. Онно туттарардым. Онно иһин ылаллар. Москва куорат олохтооҕо Алексей Эдуард өссө Тааттаҕа сырыттаҕына хомус үлэспит. Уус бэйэтинэн Москваҕа кэлэрин истэн үөрүүтэ улахан буолбут. Күүтүүлээх көрсүһүүгэ талбыт хомуһунан маастарын кытта тэҥҥэ оонньоон көрдө. Киһи соһуйуох эрдэттэн бэлэмнэммит, хас эмэ сыл бииргэ оонньообут дьон курдук хомустаатылар. Оттон Айдар Рахманов Эдуардтан эрдэ икки хомуһу үлэһэн ылбыт эбит. Маастарын кэлэн үөрэ-көтө көрүстэ, махтанна. Биир сөбүлүүр хомуһун киэргэтэн, татаар оһуорун гравировкалаабытын көрдөрдө. Итиэннэ иллэҥ кэм көһүннэ эрэ, бу хомуһунан куруук оонньуубун диэн астына кэпсээтэ. За счет вот этого хубуза я сделал пост, как этот. Меня нашла башкирская группа, фольклорная группа, пригласила к себе играть. Я, когда они выступают, меня зовут, давай, говорит, поддержишь нас этим инструментом. Я обычно их поддерживаю таким образом. Вот три выступления у меня уже было. Даже по телевизору один раз был. На якутском хобузе. Вот на этом, да. Именно на этом. Эдуард бэйэтэ эмиэ хомуска бэккэ оонньуур. Үрдүк сыанаҕа тахсан хомуһун дьүрүһүттэҕинэ киһи эрэ барыта сэргиир, сэҥээрэр. Быыстапка үөрүүлээх аһыллыытыгар эмиэ оонньоон иһитиннэрдэ. Оттон биллиилээх, киэн туттар хомусчуппут Ольга Подлужная Уутай Эдуард хомуһун эмиэ биһириирин биллэрдэ. Эдуард Тарабукин олох ырааттаттан уже билэбин кинини. Наһаа үчүгэй хомустар оҥорор. Астык баай олох самые мои любимые хомусы Эдуарда. Тоҕо диэтэххэ кыралар курдук көстөллөр дии стандартный размердах. Гынан баран наһаа олох күүстээх тыастаах, олох тыыннаах. У них, в них мудрость народа ыллыр. Вот я очень люблю хомусы Эдуарда именно за их силу. За силу, он чистота звучания. Он все мои ученики, он по всему миру, нас үлүллэр, эмиэ хакастыыллар Эдуардтан. Конечно, это прям гордость, гордость берет. Киэҥ туттабыт. Саха хомуһун Москва куоракка Союзтар дьиэлэрин колоннай саалатыгар аан бастаан Лука Турнин дьүрүһүтэ оонньообут. Саха хомуһун аҕатынан билиниллибит ытык киһибит 105 сылынан бу саалаҕа биир дойдулаахтара кэлэн оонньоотулар. Ол иһигэр Эдуард Тарабукин эмиэ баар. Маны таһынан Санкт-Петербург куорат ытык сирдэригэр хомус дьүрүскэн тыаһа эмиэ иһилиннэ. Парасковья Татаринова, Саҥа күн, Москуба.